Śrubowiec ruszył. Winda do nieba. Skrzydła to ma wielkie, nie? Tak. Ostatnie 100 metrów. Chwilę wyleciał przywodna, żeby zbudować chwilę. Koniec holu, koniec holu. Wyczepiony 440. Pięknie to idzie. Potwierdzam wyczepiony. Którą chmurę? Ta przed nami dobrze wygląda. Jest, będziemy próbować. To jest wrażenie, jakbyś mocno w dół leciał stąd, z tej perspektywy przynajmniej. Bo dziób idzie w dół. O, O, tu coś było. jest, dobrze wyczułem. Tu coś się buja. I nad taką wodą nawet. Coś tutaj jest. Tak, tutaj możesz sobie... Myślałem, żeby kamerkę tam wystawić, ale boję się, mi urwie. Nie, to jest tylko 80 km na godzinę. Chłopaki wystawiają sprzęt, ale jak nie jesteś pewny mocowania, to Teoretycznie mógłbym sprawdzić trochę. numer sobie. Kawałek. Taka zimna. No, będziesz miał fajne zdjęcie. Po prostej nosi. Lecimy na razie po prostej. O! Jakąś pętelkę będziesz chciał? Albo pętlacią? Pętelka to do góry, nie? Pętla będzie tak, najpierw go rozpędzimy i potem pójdziemy na plecy i... Mi się wydaje, że możemy ją trzasnąć. Czekaj, złapię kamerę dobrze. Mówisz tam 2,5G będzie? Maksymalnie. Jedziemy ją. Raz Dobra. się żyje, dawaj. To lecimy.
ładnie idzie. Ja pierniczę, fajnie. Zajebiście. A to ten moment na początku jest tak giniecie, a potem już do góry nogami już go nie ma. O, No, ile straciliśmy na tym? 50 metrów, kurwa, nawet nie. 25, bo nie spojrzałem gdzie byliśmy. to jest bardzo fajna figurka. O, korkociąg to jest świder, nie? Tak. Jakie przy tym siły? Żadne, w korku jest przyjemnie. Pół zwitki? Na początek? No walniej, no walniej. No zobacz, coś takiego. Zobaczymy. A to w dół walisz. A. No to zobacz. Spróbujemy całą. Dawaj. Dawaj, jedziemy. Będzie A cała. tu fajnie. To jest dopiero pół. No to taka spiralka fajna. O. Możesz cisnąć, mi to się bardziej jak kręcenie podoba. Odporniejszy na to. 100 metrów poszło. No jeszcze jest przewrót przez skrzydło, to też jest fajna figurka. O, coś takiego. A, Widziałeś? no, bo on fajnie łapie wtedy drugim tym. No to takie wing over po naszemu. Spirala może być jeszcze. Wykonanie do progu. To steamer. Coś tam trzasło. Pięknie to wygląda. Teraz tak jeszcze wystąpi. A, teraz. Aż nie musiałem rąki wystawiać, samo powietrze na... Tutaj jakaś bajka jest taka. A to twoje dobra, hamulce. Hamulce. Jedziemy troszkę już na hamulcach, więc nie będziemy tak tracić mocno, bo trzeba mieć zawsze zapas. Ten szybowiec ma słabą doskonałość. Zawsze muszę mieć poprawki na to, gdyby coś tam, wiesz, większe duszenie czy coś. Wolniej.